duqv daaih taux naaiv, ninh mbuo nyei Tien Waangh Miuc, buatc mienh camv nyei. Daaih ninh mbuo gorngv jang jiez gorn. Deix naaiv ninh mbuo donation dieh. Maaih camv norm laangz daaih. Dongh mbuo wuov ndaam geh mienh, zoux gong mienh wuov, daaih nzorng jiex oc, daaih jiex diex naaiv duqv geh. Haiz njoux daaih mbuo duqv liuz ndaauv deix. Mbuo gunv dangh wuov dimv nzoih geh mborqv ndoqc. Mbuo buatc mbuo dimv nzoih geh mangc mangc mborqv ndoqc. Mbuo mborqv ndoqc mbuo daaih duqv mingh ndaangc. Mbuo zuqc mingh ndaangc. Gueic njiec naaiv baaix mbuo, mbuo mv baaix naaiv domh hungh lauh mbuo mv baaix. Ziux dangh wuov dauh naaiv nyei. Maaih ziux, ziux maaih aqv. Mbuo zorng duqv yaac duqv zorng daaih. Nor wuov, maaih jaax nyei, dongh hnangv nor cingx daaih deix. Sieqv dorn ndaam geh. Deix jangc dorn aqv. Ndaam geh. Zoux ziouv. Naaiv baac sieqv daaih mbuo ziux deix ninh mbuo baaix ndau. Mv deix jangc dorn. Jangc dorn jiex liuz taux sieqv dorn. Zorc ziangx nyei biauv liuz, mv deix hnoi kungx dien aqv, nyei hnoi duqv buo hlaax nyei, hnoi mbuox lo taux deix zoux wuov daqv. Oix daaih nyei daaih gaengh maaih ziangh hoc, hnoi baac gorngv yie daaih oix daaih gorngv baac mv nangc maaih ziangh hoc. Zuiz daaih dauh dauh maaiz zuiz siex zuiz la'zeic, gorngv siex nyinh siex nyouh siex cuotv, horngc jaa jienv kuv dauh nauh biuv nyouh dauh dauh maaih zuiz benv, maaih buonv benv baengc cingx daaih la'zeic, yietv buonv cingx daaih dauh dauh maiv zong maiv gitv goiv zong, dauh cuotv zong, goiv ndiev maaz, dauh dauh tengx maaz baac zien goiv waac baac mengh i nor cingx daaih gorngv jienv gorngv jienv maaiz meih jienv hungh zuqc nyinh bov waac oix zuqc taux naaiv cietv nyeic zuqc zeih nyeic gorngv ziouc bun jauv zong jauv dorh jienv daaih bun naaiv daaih bun dauh tengx bun baav naamh nyouz. Dauh dauh 12 fingx hiuv bun bun baav naamh nyouz, zeih tengx maaiz bun maaiz nyeic dorh zeiv nyaanh zinh bun daaih dauh dauh zeih nyaanh mienh dorh zeih nyeic gorngv zeih faam baeqv gorngv zeih mienh zinh dorh dauh haih zuqc zorqv dorh taaix nyeic gorngv wuov weic jaa-ben. Dauh dauh weic daaih dauh dorh taaix weic dauh dauh gorx nyei zinh jeiv nzomz daaih baeqc zeiv nyaanh zinh maaiz cuotv yiem zuiz yiem zeih zuiz yiem loz-hnoi souv daaih. Deix ninh mbuo sieqv dorn ninh mbuo baaix. Deix naaiv ninh mbuo mingh ndaam, ndaam geh mienh. Mv nyanc nor yiem ndau dieh hnangv mbuo yietc zungv mingh zorqv daaih nyanc oc. Ih zanc mbuo mbenc jaax. Gorngv taux mbuo m'sieqv dorn, m'sieqv dorn heuc Cunv Gueix wuov oc. Mbuo daaih nor meih m'sieqv dorn mbuo zoux mbuo jauv tangx leiz fai wuov liuz ninh mbuo lorz mbuo. Mienh muoz doic, mangc mbuo naaiv oc, dangh mbuo heuc, dingh mbuo bieqc mangc mienh. Mbuo zoux daaih yangh jienv mangc. Mienh muoz-doic, m'jangc gorngv taux wuov mbuo mbenc duqv ga'naaiv nanv yiem ndau bung nyei oc, mbuo lomh nzoih mingh zorqv nyanc oc. Liuz laengz zingh oc, mienh muoz-doic mbuo yiem gong fatv yietc zungv guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc daaih, daaih taux gorngv wuov lomh nzoih daaih naaiv, ih hnoi nyei jauv naaiv, mbuo daaih laengz wuov ninh mbuo singx zaangc nyei fuqv, ninh mbuo longc, ninh mbuo cing siouc mbuo, ninh mbuo aengx borqv ziangx qaqv, ninh mbuo gorngv heuc yiem buang naaiv, fuqv fongc mbuo, mingh daaih mbuo jangx mbuo yangh jouh naaiv faaux naaiv, cien mbuo daaih yietc zipv hei fongc zeiv nor, yaac zieqv daaih nor mbuo ei naaic singx mbuo Tin-Hungh mbuo nor, ninh mbuo gorngv singx zaangc ninh mbuo laengz fuqv bun longc, borqv ziangx zaangv. Liuz nor mbuo dongh mbuo haih maaih mv deix mbuo taux naaiv, se lomh nzoih daaih laengz duqv laengz longc laengz longc nyei, gorngv ninh mbuo tengx bun siouc mbuo gorngv nyanc jaav, liuz nor ninh mbuo daaih cuotv njiec mbuo. Liuz nor njiec jong daaih mbuo se longc zinh zeiv tengx mbuo ndau jaax-fim maaic zuiz, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh yaangh mienh naaiv yaac maaih zuiz fai nor mbuo yaac mv hiuv oc. Ninh nyei se ei jienv wuov Tin-Hungh nyei waac daaih liuz mbuo daaih maaiz zuiz maaiz nyutc liuz, jiex daaih nor mbuo yaac aengx maaih zinh. Nyungc mbuo zoux an cuqv, mbuo deic-bung an cuqv wuov. Zoux an cuqv. Diuv deix hnangv nor, hnangv nor an cuqv. Norm lov lorqc, naaiv ninh mbuo yienc baengc nyei jauv yaac maaih. Naaiv COVID yaac siou mv gaengh siou mv nzengc oc. Yie mbuox mbuo yietc zungv mienh maanh baeqc fingx, da'faanh haiz yie mbuo waac gorngv cuotv naaiv lungh ndiev, haiz gorngv yie mbuo siou aqv, siou baengc aqv, siou aqv. A'zanc naaiv benx ziex nyungc baengc yiem naaiv lungh ndiev. A'zanc naaiv feix koiv luangh hungh mbuo aqv bun daaih liuz, a'zunc hnoi mbuo zuqc ei jienv ninh mbuo. Aqv ninh mbuo a'zanc Tin-Hungh zaangc, ninh mbuo aengx bun fei-suiz njiec daaih an jienv mbuo dauh dauh, an jienv mbuo nyei sin. Mv zeiz naaiv zoux nziaauc oc, naaiv zoux ziangh mbuo buatc mienv nyei mienh, zoux ganh mienv nyei mienh jauv. Yiem naaiv lungh ndiev nyei jauv, yienc longh nyei jauv oc. Hnangv nor, naaiv ninh oix nzuonx loz-hnoi, ninh mbuo yienc benx loz-hnoi, mienh gorngv jiex jauv-kuqv zouv daaih nyanc duqv beuv aqv. Hnangv naaic ninh mbuo daaih yangh, ih ndorm naaiv yangh nzoih nzengc njiec nzoih. Zorqv duqv yietc mbuo ndoqv yietc nzunc naaic, zorqv duqv yietc beu hnangv. Ninh mbuo daaih wuov ninh mbuo lorngx laengz ziangx lungh zaangc nyei jauv hnangv nor zoux. Nzunc nor mbuo yietc dauh zorqv duqv beu hnangv nor oc. Naaic benx gorngv wuov fuqv-loqc nyei hnaangx. Mienh gorngv ciev zieqv lingh fim nyei naaiv mingh. Mv maaih mba'hnoi ziux mbuo, mbuo yaac mv zuqc nzauh. Mv maaih hnaangx nyanc, mbuo yaac mv zuqc nzauh nor. Ninh gorngv nyei jauv hnangv nor oc. Yiem naaiv mingh, mbuo nyanc norm nangh hmeiv yaac beuv ziex laaic lauh aqv. Hnangv nor, ih ndorm nyei jauv oc, gorngv taux yietc lungh ndiev naaic se gorngv taux oc, mv zeiz zanc naaiv mbuo nyanc nyei zoux gorngv beuv ziex nor, mv zeiz oc. Naaic se gorngv taux mbuo yietc lungh ndiev nyei jauv wuov. Yietc liuz mv maaih hnaangx nyanc naaiv, mbuo nyanc liuz naaiv mbuo yiem duqv aqv. Hnangv nor mv maaih hnaangx mbuo yaac mv zuqc nzauh. Mv maaih nyungc ziux mbuo yaac mv zuqc nzauh. Liuz jiex liuz norm zipv oc, cietv hlaax naaiv liuz jiex liuz, yie bun hlaax cuotv bun mbuo mangc aqv oc. Hlaax i norm hlaax, ziux jienv mangc jienv maengh dauh lorqc bun mbuo mangc lorqc hnangv nor. Maaih nzoih nyei waac nyei gorngv nzoih nyei hnangv nor. Daaih gan jienv hlaax mingh oc, se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Hitv deix dangh liuz mangc gaax gorngv mv norm ga'saengv naaiv daaih zuqc cuotv aqv, cuotv naaiv lungh ndiev bun mbuo mienh maanh baeqc fingx buatc oc. Yie se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz dangh aqv, hnangv jiex gorngv nor, mbuo jiex ninh mbuo yangh nyei mienh jiex ndaangc liuz nziang nzoih liuz mbuo daaih manc jiex oc, mbuo mv duqv gaengh lomh zom. Bun ninh mbuo yangh deix jiex ndaangc daaih liuz, ih hnoi ba'hnoi mbuo jiex nzunc aqv, jiex nzunc mingh. Mv nzunc naaiv mv duqv nzaaux m'nqorngv, m'nqorngv forv haic. Mv nzunc naaiv Tin-Hungh mbuo an nzoih wuom, saax nzengc mbuo m'nqorngv-famv, saax nzengc mbuo nyei baengc zingh jauv, mv bun mbuo maaih baengc, za'gengh bun mbuo benx fin benx doz hnangv nor. Se gorngv deix mbuo hnyouv zoih yaac saax njang, saax nzengc mbuo zuiz-nipc nyei jauv, maaiz zuiz buonv jiex mbuo maaih zuiz maaih nipc nduov buonv nzengc mbuo, bun mbuo benx fin benx doz hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv, meih mbuo yiem naaiv mingh mbuo yaac mv dungx huaang mienh muoz doic, mbuo yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz. Mbuo gorngv houc hungh, mbuo maaih mienh hungh, mienh hungh nzuonx yaangh, ninh gunv jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx mangc jienv mbuo. Liuz nzunc hnoi mangc gaax mbuo, mbuo mv gaengh huaang liuz, mbuo fuqv zipv longc naaiv, mbuo gengh longc hnyouv nyei zipv. Mbuo gorngv kauv sou kauv nzaangc mbuo za'gengh longc hnyouv kauv daaih haih duqv oc. Hnangv naaic yie se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz. Deix dangh meih mbuo gorngv maaih deix hnyouv sie mbuo gunv buatc ninh mbuo zoux ndiev maengx naaic mbuo gunv zorqv gunv nyanc oc. Hnyouv naaic mv maaih jiem gec oc. Tin-Hungh gorngv mv gec bun mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh nyanc maaih fuqv maaih longc hnangv hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo deix dangh mbuo jiex jangx jienv hnangv nor. Ninh mbuo jiex ndaangc liuz, ninh mbuo deix sieqv dorn jiex ndaangc, ninh mbuo yangh naaiv jiex ndaangc, maa aengx jiex, ninh mbuo nyei cietv jieqv maa aengx jiex. Jiex liuz daaih taux mbuo kaav deix jiex oc. Hnangv nor ninh mbuo mborqv jienv jaux nyei, yiem naaiv mingh haaix dauh jiex mv duqv naaic zuqc zuov jienv mborqv taux duqv jaux oc. Hnangv nor oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, Tin-Hungh nyei waac gorngv naaiv bun mbuo dauh dauh fun-faqv naamh nyouz duqv hiuv oc. Baengh orn. Mbuo zoux tham baan aqv. Nqa'haav m'sieqv dorn nqa'haav mienh taux nyauz nqorngv-famv. Yie mbuo jangc dorn jiex liuz taux sieqv dorn yietc biaux, jangc dorn yietc biaux, jangc dorn gauh zuqc sieqv dorn oc. Jangc dorn lamh nzengc. Ih hnoi nyei jauv gauh longc mueiz hnangv nor zoux liuz hitv dangh ninh mbuo, mbuo nyaanh mbuo, mbuo zeiv zoux guei linh mbuo deix bun zeiv bun mienv. mbuo nzaaux liuz wuov, dimv liuz cong-mengh, dimv liuz nqorngv, nzaaux liuz zuiz, nzaaux buonv-sin, nzaaux nzengc baengc liuz, meih mbuo gu'nguaaz mbuo aengx daaih zorqv ndau wuov cong-mengh bouh lorqc haaix, aengx caux aengx wuov hopv ndie lorqc haaix oc. Liuz wuov mbuo zoux nzoih nzengc liuz, mbuo yiem gaengh waang mbuo aengx mbuox zuiz jienv aengx nyanc daaih wuov juangc daaih nyei.